السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سماح الأيوبي الملقبة، يلا الأطفال عاودوا معايا، سماح الأيوبي الملقبة ب لا ثقة في عاتقة. برافو، خير يا ليزامي. الوغ اليوم الوليدات ديالي الميساج ديالي خاصة موجه للأطفال وكذلك ليزيديكاتريس. الوغ اليوم بعد تحت طلب ديال الاصدقاء ديالي اللي شجعوني، قالوا لي علاش سماح الايوبي ما تحاوليش عندك كتغني اناشيد الاطفال، علاش ما تحاوليش تغني واحد المجموعه ديال الاناشيد للاطفال. ولهذا انا خديت هاد لا ديسيزيون، هاد القرار باش نغني لكم، ولكن نتمنى تقبلوا على الصوت ديالي. انا ماشي نقول لكم عندي واحد الصوت واعر، ولكن يعني صوت مقبول، ونتمنى ان الوليدات يحبوه. وكذلك الميساج ديالي بالنسبه ليزيديكاتريس وبالنسبه لماما اللي بغا يغنيو لوليداتهم هاد الاغاني اللي عجبوهم، وكذلك هما فيهم اللونغاج ديال الفرنسي. تقدروا بحال مثلا تسمعوا النشيد وتولوا لوليداتكم تصاور ويحفظوهم وليله. وإلا عجبكم هذا الفيديو وعجبوكم الاغاني ديالي، باش تشجعوني وباش نكمل في هذا الطريق، باش مره ندير المواضيع ديالي ونبقى نغني لكم مره، خليهم لي في الكومونتير وباش تشجعوني وباش يوصلكم جميع الاعمال ديالي. وشكرا. هاد الاناشيد ماشي ديالي انا، هاد لي شون انا بقيت عاقله عليهم ملي كنت صغيره قبل ما نجي لكندا، ملي كنت كنقري في المغرب. وتبارك الله انا كنت كنقري في ليكان في كازابلانكا. المهم بقيت عاقله على هادشي شحال هادي، وانا دابا بحال اللي كندير غابيل على مي سوفونير. الو قلت ولي مالا، ومي بارفوا مره تنغني لصحاباتي وكيسمعوا هما اللي شجعوني، اكثر ديال الاصدقاء ديالي قالوا لي علاش ما تحاوليش تغني. قلت انا ولي مالا، عجبكم غنكمل في الطريق، الا ما عجبكمش انا ديما عندي الحمد لله القناه ديالي متنوعه، فيها الطياب، فيها كنهضر على الطفل، فيها نصائح، يعني الحمد لله لاشين ديالي يعني متنوعه. وقلت لي شو علاش ما نزيداش على يعني لي زاكتيفيتي الاخرين ديالي، وزعما صحابي شجعوني. وانتم الا بغيتوني نكمل كذلك في هذا الطريق، ها انتم خليوا لي دي كومونتير، ومرحبا بلي كومونتير يعني ايجابيه ولا سلبيه ماشي مشكل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Vent, le vent, la feuille, vent, le vent, la feuille au vent, les vacances sont finies, les blouets fanés, l'hirondelle est repartie, au revoir l'été. Vent, le vent, la feuille, vent, le vent, la feuille au vent, les nuages sont venus, le vent les a soufflés, et sur l'arbre presque nu, la pluie a pleuré. Vent, le vent, la feuille, vent, le vent, la feuille au vent. À 6 heures l'horizon est déjà tout noir, qu'il fait bon dans la maison à rêver le soir. Vent, le vent, la feuille, vent, le vent, la feuille au vent. L'an nouveau s'en reviendra pour tous les enfants, et la joie refleurira au premier de l'an. Vent, le vent, la feuille, vent, le vent, la feuille au vent. Tout là-haut sur ces côtes, où la belle s'endormit, tout là-haut sur ces côtes, où la belle s'endormit, par le grand chemin passe Cola son ami. Par le grand chemin passe Cola son ami. Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils? Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils? Il avait une rose dessus son cœur l'ami. Il avait une rose dessus son cœur l'ami. Mais la fleur était fraîche, la belle s'éveillit. Mais la fleur était fraîche, la belle s'éveillit. Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils? Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils?
Ah, dites-moi mon père, qu'est-ce qui m'a mis ceci? Ah, dites-moi mon père, qu'est-ce qui m'a mis ceci? C'est votre amie ma fille, passant par ici. C'est votre amie ma fille, passant par ici. Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils? Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils? Ah, dites-moi mon père, quand donc reviendra-t-il? Ah, dites-moi mon père, quand donc reviendra-t-il? Il reviendra de sa Pâque, sera votre mari. Il reviendra de sa Pâque, sera votre mari. Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils? Les gens qui sont jeunes, pourquoi dorment-ils? Un jour dans sa cabane, un tout petit singe mangeait de la banane. Olé oh bonjour, zumbala zoum ah ah, zumbala zoum ah ah, olé oh bonjour. Un jour dans sa cabane, un tout petit singe jouait de la guitare. Olé oh bonjour, zumbala zoum ah ah, zumbala zoum ah ah, olé oh bonjour. Un soir dans sa cabane, un tout petit singe dormait sur sa paillasse. Olé oh bonjour, zumbala zoum ah ah, zumbala zoum ah ah, olé oh bonjour. Qui peut faire de la voile sans vent? Qui peut ramer sans rame? Qui peut quitter ses amis sans verser de larmes? Je peux faire de la voile sans vent, je peux ramer sans rame, mais je ne peux quitter mes amis sans verser de larmes. La pluie en tombant s'est fait mal aux genoux. La pluie en tombant s'est fait mal aux genoux. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Un grand éléphant l'a pris sur son cou. Un grand éléphant l'a pris sur son cou. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Le gros éléphant part pour le Pérou. Le gros éléphant part pour le Pérou. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Et depuis ce temps, il fait beau chez nous. Et depuis ce temps, il fait beau chez nous. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Et le chaillon l'a dit tout hibou. Quand les marionnettes font la fête, elles font danser leurs petites mains. 1, 2, 3, les petites mains qui dansent. 1, 2, 3, les petites mains dansent. Quand les marionnettes font la fête, elles font danser leurs petits bras. 1, 2, 3, les petits bras qui dansent. 1, 2, 3, les petits bras dansent. Quand les marionnettes font la fête, elles font danser leurs petits bras.